birthday, Sarge Pipoy! Wow, ni Aiga birthday. Birthday din sa akong amigo ron. Wow. Kani among giluto ron, mao din si Lalay. Ayaw lay. Amo na lang giihaw si Lalay kay kusog mamaak. Wow. Amo din yung pagod-pagoron pagluto kay gulang na kay si Lalay. Wow. Naabtan din may gabi sinugbaan ni kiperting gahian ni Lalay. Wow. Nindot man din ni karne si Lalay. Wow. Aw, ato ni sili agtaman ron si Lalay. Wow. Para nindot kay kanon si Lalay. Wow. Og mao din ang birthday boy. Wow. Dili lang ni magdugay, mga ona ta. Wow.